kayo dyan. Isa ka dito dito, no? Haliki. Kasi si Madam. Malisintura ka tingnan nila. What are you doing there, Mimi? Open door. Tagit sa. Tagit. Kawawa. Nunok eh. Then, Pati ah, okay ba yun? Tingnan. Ano yung pasaway? Come here. And then, come here, B. Langga. Halika.